Sur un vieux rocher tout blanc, au bord d'un grand port, vivait une mouette pas comme les autres. Elle s'appelait Cléo. Pendant que les autres mouettes criaient, tournaient et pêchaient des poissons, Cléo, elle, rêvait. De musique. Pas de chant de mouette, non, non. Cléo aimait les grandes voix, les airs puissants, les notes qui montent très haut. Ce qu'elle aimait par-dessus tout, c'était l'opéra. Chaque soir, quand le vent portait les sons depuis la ville, elle tendait l'oreille depuis son rocher, les plumes frémissantes. Et elle se disait en soupirant « Un jour, moi aussi, je chanterai à l'opéra, même si je suis une mouette. » Mais tout le monde riait. Une mouette à l'opéra? Et pourquoi pas un crabe chef d'orchestre? Et pourtant, Cléo n'avait pas dit son dernier mot. Sur un vieux rocher tout blanc, au bord d'un grand port, vivait une mouette pas comme les autres. Elle s'appelait Cléo. Pendant que les autres mouettes criaient, tournaient et pêchaient des poissons, Cléo, elle, rêvait. De musique. Pas de chant de mouette, non, non. Cléo aimait les grandes voix, les airs puissants, les notes qui montent très haut. Ce qu'elle aimait par-dessus tout, c'était l'opéra. Chaque soir, quand le vent portait les sons depuis la ville, elle tendait l'oreille depuis son rocher, les plumes frémissantes. Et elle se disait en soupirant « Un jour, moi aussi, je chanterai à l'opéra, même si je suis une mouette. » Mais tout le monde riait. Une mouette à l'opéra? Et pourquoi pas un crabe chef d'orchestre? Un matin, Cléo prit une grande décision. Elle allait partir pour la ville, là où se trouvait le grand théâtre, aux rideaux rouges et aux lustres dorés, là où les chanteurs en costume faisaient vibrer les murs de leur voix. Elle battit des ailes, prit son envol, et laissa derrière elle les moqueries, les poissons et les mouettes trop bruyantes. La ville était grande, bruyante, et pleine de choses bizarres, des voitures, des fumées, des klaxons, des pigeons pressés. Mais Cléo n'avait pas peur. Elle suivait la musique. Elle se posa sur un lampadaire juste en face du grand bâtiment qu'elle avait vu sur les affiches. Le théâtre. Il était magnifique. Des colonnes, des statues, des fenêtres dorées et une longue file d'humains élégants qui attendaient pour entrer. Cléo, discrètement, se faufila par une lucarne entr'ouverte. Elle se glissa dans les couloirs, passa au-dessus des loges et atterrit tout au fond de la scène. C'était vide, silencieux, mais magnifique. Elle avança lentement jusqu'au centre. Elle ferma les yeux, gonfla sa poitrine et se mit à chanter. Pas un cri de mouette, non. Un vrai chant, à sa façon, un chant de cœur, de vent et d'océan. Et dans les coulisses, quelqu'un l'entendit. C'était une vieille cantatrice, à la voix célèbre. Elle s'appelait Madame Belladonna. Ses cheveux étaient blancs comme l'écume, et ses yeux brillants comme deux notes de musique. Elle resta immobile un moment, à écouter. Puis elle s'approcha doucement. « Qui chante, là ?» demanda-t-elle. Cléo s'arrêta, un peu gênée. Elle pensait qu'on allait la chasser, mais Madame Belladonna sourit, un sourire doux et étonné. « Tu es une mouette, dit-elle, et pourtant, tu chantes avec ton âme. » Les jours passèrent. Cléo resta cachée dans le théâtre, et chaque soir, après les répétitions, Madame Belladonna venait lui apprendre des choses, à respirer, à écouter, à ressentir. Cléo n'avait pas de mots humains, mais elle apprenait à raconter avec ses notes. Un jour, Madame Belladonna eut une idée farfelue. «
Aujourd'hui, on va chanter, sur une jambe. Cléo cligna des yeux. Et en tournant sur soi-même. Elles se mirent à virevolter dans la salle vide. Cléo tournoyait, battait des ailes et riait. Enfin, à sa façon. Et à la fin, elle poussa un cri magnifique, un chant haut perché, plein de joie. Madame Belladonna applaudit. « C'est ça, Cléo, tu chantes avec tout ton corps, comme les vrais artistes. » Un matin, un immense événement se prépara, le grand gala de fin de saison. Le théâtre allait être plein à craquer. Et Madame Belladonna avait une idée. « Ce soir, Cléo, tu chanteras devant tout le monde. » Mais soudain, Cléo paniqua. Et si les gens riaient? Et si elle perdait sa voix? Et si elle n'était qu'une mouette après tout? Elle sortit voler pour se calmer et se posa sur un banc du parc, toute seule. Là, un petit garçon s'approcha. Il tenait un violon. « Tu es triste, toi ?» dit-il doucement. Cléo baissa les yeux. Alors le garçon se mit à jouer, une petite mélodie, simple, belle, comme un sourire. Cléo leva la tête et chanta. Le garçon l'écouta, émerveillé. Puis il lui dit en souriant « Tu chantes mieux que les humains. » Cléo sourit, à sa façon, et s'envola, le cœur plus léger. Le soir du spectacle, les rideaux se levèrent, les lumières brillèrent, et les spectateurs s'installèrent, curieux. Après un air de violon et un solo de flûte, la scène devint sombre, puis un spot s'alluma, et là, au milieu, une mouette, toute seule, les ailes repliées, les yeux fermés, Cléo. Certains rirent doucement, d'autres chuchotèrent. Une mouette? Quelle drôle d'idée! Mais Cléo ne bougea pas, elle inspira profondément et chanta. Un chant pur, un chant d'écume et de vent, un chant de rêve et de courage, un chant qui ne ressemblait à rien d'autre, et le silence devint total. Puis, un tonnerre d'applaudissements. Depuis ce soir-là, on raconte que dans ce théâtre, parfois, une mouette revient chanter à la tombée de la nuit. Elle s'appelle Cléo. Et elle a prouvé qu'il n'y a pas de rêve trop grand, pas même pour une mouette. Et voilà, c'est fini pour aujourd'hui. J'espère que tu as aimé cette jolie histoire. Maintenant, c'est l'heure de te reposer, de fermer doucement les yeux. Mais ne t'inquiète pas, on se retrouve demain pour une nouvelle aventure, avec encore plus de rire, de magie et de merveilleux amis à rencontrer.